Shut up, girl. Ase ta. Bye. Bonzour, bonswar e bienveni dan enn nouvel epizod de Bann Gamat. Mo espere zot bien. Wi, mo kone ki sa fer enn ti bout tan ki mo'nn dir ki mo bizin release enn epizod, mo bizin release enn epizod. Mo krwar sa fer 2 semenn, mo gagn linpresion sa fer enn mwa ki mo pa'nn record. E sa fer enpe bizar parski deza nou ena, pou zot, petet ke se pa diferan, petet ki kan mo pou edit, se sera diferan pou mwa osi. Me mo'nn sanz kamera. Aktielman, mo pe filme lor enn kamera enn ti pe pli profesionel. Lontan, mo ti pe filme lor mo iPad. Donk, dikou, actually, sete enn ti pe pli fasil pou record lor mo iPad. Se zis ki mo ti pe kapav servi mo mikro, mikro. Lontan, mo ti pe servi mo mikro condenser ki mo ti pe bizin branse lor mo laptop, et cetera. Whatever, it was very difficult, honey. It was too much for me. E la, dikou, la, mo pe servi mo wireless mic e mo'nn atas li avek enn, pa enn dildo sa, hein. Atansion, zot pe panse enn dildo. Non, ce n'est pas. Mo pa kone si zot pe trouve, me antouka, sa se le setup. Mo espere zot bien. I hope you're doing well, I hope you're doing fine. Mwa, espere ki zot kifer zot pa'nn gagn okenn epizod lasemenn dernier, parski se enpe konplike an se moman dan mo lavi. Mo pa kapav vreman explik zot totalman what's going on, et cetera. Mo sipoze dir zot, me se zis ke se siper to. Me dizon ki mo pe prepar mwa pou enn nouvel etap de mo lavi, wi, mo pe al marye. That's it. Les mo fini dir zot ki pe arive dan mo lavi. Manti, imazine. Mo pe prepar mwa pou enn nouvel etap de mo lavi. Mo pe zis demenaze, anfet. Donk, se enpe konplike parski mo ena boukou zafer kot mwa. Mem la kot mo ete, petet ki zot pe trouv kot mwa enn ti pe an ord, mo'nn bliye alim mo bann lalimier, biensir. Mo pe trouv mwa enn ti pe sonb. Mo espere ki zot pe tann mwa bien, parski mo gagn linpresion mo'nn koz boukou, mo pe koze depi 2 minit. Me tou sa pou dir zot sorry, parski kanmem sa fer, mo gagn linpresion ki sa fer 2 semenn ki mo pa'nn record. Mo panse sa fer 2 semenn exakteman ki mo pa'nn record. Me la, mo pou eseye et enn ti pe pli regilie, me mo pa pe promet zot kwa ki se swa. Me mo'nn trouv zot bann komanter, mo'nn gagn zot bann mesaz. Epizod la pou arive li, me zis donn mwa letan. Mo mem pa kone kan mo pou resi edit sa epizod la aktielman, sa epizod ki mo pe record aktielman la. Donk, yes, me les mo get enn kou ki mo ti ena pou dir zot ankor. Touzour, mo pa prepare ditou a 0% fi. Mo pa kone ki, mo fini koumans riye pou nanye la. Bien pa bon. Donk, ah wi, mo ti prevwar pou dir zot ki'nn ariv mwa, anfet. Donk, petet si zot swiv mwa lor TikTok ou pa, mo pa kone, zot fer seki zot anvi. Zot inn trouv mo'nn post enn TikTok resaman ki ti pe dir ke aparaman mo bizin enn sign de Dieu ki mo bizin kit mo travay. Les mo dir zot an exklizivite isi la, bann dimoun ki get mo podcast, bann dimoun, mo kone bann dimoun ki get mo podcast, se pa bann dimoun avek ki mo siper pros ou pa, mo bann kamarad pros, mo pa krwar zot pou asize get mo podcast, oubien ekout mwa. Anfin, kwake, ena kelkezin, me les mo dir zot ki ofisielman mo'nn kit mo travay. Si zot pe trouv mwa insens, sa seki mo'nn fek dir, se ki zis, zot pa, you're not meant to hear this now, me les mo dir zot ki zot pou tann sa tre, tre biento. Me mo panse zot pe doute, tou depandan de ki mo'nn censor ou pa. Me sa fer parti zisteman de bann nouvo kiksoz ki mo pe demare dan mo lavi tre, tre biento. Donk, mo'nn desid pou fer sa, anfet. Mo pou komant plis lor la, enn zour nou pou asize, nou pou koz lor la exakteman ki'nn arive. Me that was it. Donk, le dernie epizod, sete lepizod 6, aparaman. Vre? Nou'nn ariv epizod 6, fi, manti. Are you? Wait! They don't love you like I love you. Manti, nou'nn ariv epizod. Wait la, donk dikou, nou dernie epizod, se epizod 6. E la, nou pe filme epizod 7, mo'nn dir epizod 6 taler la. Bien, bienvenue dans l'épisode 7, vous êtes. Les nou gete ki'nn arive dan lepizod 6, sete kwa le komanter sur TikTok. Mo mem pa rapel ki mo ti koze la dernie fwa. Nou gete ki video ki'nn gagn le plis de vues. Zot kone, hein, ben, c'est un peu le principe de la première partie de l'émission. Nou gete enpe ki bann dimoun inn kontan, ki bann dimoun pa'nn kontan. Donk, dikou, mo'nn fer enn video san caption. E se video ki'nn gagn le plis de like. Kwake an se moman, nou pe flop sur le compte de nou TikTok, but that's fine. It's okay. Zis pou ki mo remet inpe le soz an kontex, petet ki ena sertin dimoun pou dir koumsa, "Oh my God, to pe flop, whatever." Nobody's saying that. Me, dizon ke, ki mo'nn arete tou mwa. E sa bann zafer kamera profesionel la, bien pa bon, hein. Ase. Fi, res la. Antouka, tou sa pou dir zot ke wi, petet ke zot pou trouve ki mo konteni sir mo kont podcast pou inpe flop, entre guillemets, quoique 5000 views, c'est très beaucoup. C'est littéralement une start fee. Donc, I should be grateful. And I am, I promise you, I am very grateful. Petet ki zot pou trouve ke se pa akoz sa ki mo pe arete, se pa akoz sa ki mo pa pe fer okenn epizod, whatever. Se pa ditou, loin de là. Mem si ena de dimoun ki asize ki get mo podcast, fi, I will. Le truc, c'est que, enfin, depi le dernie semenn, depi ki mo'nn arete poste, boukou dimoun inn aret mwa, oubien boukou dimoun inn kontakte mwa pou dir mwa, kot nouvel epizod, mo ti ekout twa. Antouka, mo remersie zot. Antouka, les nou gete, sete kwa le komanter de, ki mo ti pe koze an vre? E sipozeman, Brigitte inn pous li koumsi la. Ok, nou ti pe koz de Emmanuel Macron. Nou pou koz taler la, fi, pa gagn traka twa. Donk, le premie komanter, se Kav koumsa, enfin, les mo remet zot inpe an kontex. Lavideo ki gagn le plis de vi sir mo kont TikTok, sete lavideo avek Emmanuel Macron ki aparaman, allegedly, Brigitte Macron inn pous li, zot ti dan avion, et cetera, whatever. E donk, bann komanter, Kav koumsamem Brigitte ti pe bez li kan li ti ankor so profeser. That is crazy. Brigitte ti pe gagn so reg, mo krwar, mo fi, mo krwar li'nn depas laz pou gagn bann zafer la, me ok. Li'nn check otes salerman ou steward, pa kone. Epi lezot dimoun ti pe ri, i pe ri. Donk, pa de komanter tre konstriktif. Me mo remersie zot kanmem pou zot bann komanter. Mo krwar nou kapav get bann lezot video osi. Bann lezot video osi, pa gagn boukou de komanter. That's fine. Nou kapav move on to our next episode. Kwake sa fer kelke semenn ki mo'nn poste sa osi. Mo gagn linpresion mo'nn poste, dernie fwa ki mo'nn poste, c'était un mois de cela, vous êtes. Alors que c'était pas il y a aussi longtemps que ça, me mo gagn linpresion ki sa fer enn ti bout tan ki mo'nn poste. E la, mo pe revini avek pa forseman enn nouvo setup pou zot. Petet ki zot, zot pa pou remarke, me pou mwa, se definitivman enn nouvo setup parski mo pe filme avek mo nouvo kamera. Dayer, mo sipoze koumans vlog avek sa kamera la. Fi, mo koumans fer enn video e montre zot se kwa le setup, dan ki leta kot mo filme ete aktielman. Ou petet pa. Donk, sa se seki mwa, mo pe trouve. E sa se mo kamera. Donk, trenches. Trenches. Roaches! Non, anfet, mo espere pena kankre la isi, fi, parski sinon, zot pa pou gagn okenn epizod. Fini, teng. Bye. Kwake, depi kelke zour, mo pe trouv bann zaregne, tousala. Mo kontan ki sa lane la, kan nou koumans lete, lane dernie, vous êtes, lane dernie, kan ti fek koumans lete, zanr vreman lete, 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 kan pe fer vreman so. Kan mo dir vreman so, se zanr plis 22 degre la, parski kouma fer plis ki 22 degre, se literalman insiportab. Dizon ke mo'nn gagn enn infestasion de fourmi lane dernier, e sete siper insiportab. Mo ti pe leve, mo ti pe trouv fourmi dan mo lakaz. Mo pas balie, mo pas tou zafer. Sa bann fourmi la touzour la. E mo rapel, le trik se ki mwa, mo servi dimiel pou kwi. Zeneralman, defwa, pou ranplase le sik, parski ena fwa mo ti met disik, donk dikou, olie met disik, mo met dimiel, whatever. Enn zour, mo'nn ouver mo plakar, mo'nn trouv le po de miel kareman ranpli avek enn ta fourmi. Se la ke I was like, that was my last straw. I was like, non, sa zour la, an plis, mo ti pe travay lakaz sa zour la. Mo'nn literalman give up lor travay, mo'nn dir travay wait. Mem pa wait. Mo zis inn pa travay, and mo'nn netway mo lakaz konpletman de fond en comble. E la, se la ki mo'nn trouv, oh, petet ki mo'nn bouz enn kou la, sorry pou sa. Me, e se la ki, an fouyan, zisteman, mo'nn dekouver enn spray ki mo kapav pez lor bann, of course, mo kapav pez li. Mo kapav pez lor bann, ki mo ti pe koze? Ki mo kapav pez lor bann fourmi la, parski, e vreman, kan mo'nn pez sa zafer la, dikou, ti nepli ena fourmi. Donk, mo panse se enn zafer ki boukou de fwa, bann dimoun ki'nn viv isi, inn viv avek sa. Me set ane, mo kontan parski mo pena okenn fourmi dan mo lamezon. Thank God. Thank the Lord. On a praise the Lord. Mo bien kontan ki pena fourmi dan mo lakaz. An plis, mo'nn aste Mo'nn aste enn, mo'nn fer lesoz diferaman sa lane. Avan mem ki bann fourmi koumans anmerd mwa, seki mo'nn fer, mo'nn aste trik pou fourmi. Whatever. Mo ti ena pou dir zot ki mo pe bien kontan, mo bien kontan summer tou kour, anfet. La, mo gagn linpresion mo pe dekouver enn nouvel landrwa, mo pe dekouver enn nouvo plas. Mo linpresion kouma dir, mo pa kone kouma mo pe explik zot sa, me genre, mo pe bien kontan kot mo ete aktielman. E, we, mo pa komant plis lor la. Me dizon ki mo pe bien kontan summer an se moman. Mo'nn osi aste de jeans. Vous êtes, les mo dir zot enn zafer isi, les vêtements sont très, très, très chers. Donk, dikou, lefe ki mo'nn resi trouv enn per de jeans a 20 dolar, mo'nn kontan. Mo'nn kontan. Anfin, kwake se te vreman enn chain reaction, parski dizon ke de baz, mo'nn aste enn per de soulie. Mo'nn aste enn per soulie, e soulie la ti siper gran dan mo lipie, enorm. Fi, mo ti koumans, mo avek sabo, fi. Mo gagn linpresion mo pe tonbe, mo pe mor. E dikou, I was like, "You know what? I need to send this back." Sof ke, zot pou dekouver kouma I got scammed la. E kouma mo enn inbesil, parski, sachan ki mo'nn aste sa soulie la, se te bann Converse, I needed Converse. E dikou, I was like, les mo aste sa Converse, se te vreman genre 30 dolar. E lefe ki li pa ti mo size, parski zeneralman mo pran 11.5, e lefe ki se pa mo size, I was like, "Shit." Les mo, la mo bizin re-retourn li, e mo bizin pey 30 dolar pou re-retourn li. Donk, dikou, mo pa'nn fer okenn profi, mo pa'nn fer okenn, mo'nn fer defisit, anfet, mo'nn pey 30 dolar pou avoy sa, whatever. E dikou, mo ti bizin print enn papie pou avoy sa, parski mo bizin pey FedEx. I did, oh, that was crazy. Mo ti ena zis pou nek vann sa avek kikenn lor Facebook, anfet. Mo ti gagn plis kas ki, whatever. Dikou, mo'nn bizin print papie, mo'nn bizin sorti al print papie, whatever, parski mo pena printer. E se la ki mo'nn sorti, mo fer enn ti letour kot Walmart, and I saw jeans. Bon, bann jeans la, la, whatever, me tou sa pou dir zot ki mo'nn gagn de per de jeans a 19 dolar, 20 dolar each. Donk, I was very happy. E dikou, la, mo pe dir, mo pena linz, anfet. Mo pena linz, se lete, e mo pena linz. Mo, kikenn invit mwa enn fet, mo pena linz. Me mo ena mo jeans. So, life is great, I think, I hope. Mo espere pou zot, tout est ok de zot kote. Ah, me mo ti ena pou dir zot ke I was cancelled osi. Il y a quelques semaines de cela, mo'nn fer enn video sur Abain. C'est quoi déjà le vidéo? En vrai, randomly, 2 semaines de cela, mo ti al an vakans kot bann kamarad a Ottawa. Si zot pe trouv mwa pe tous mo lekran, se parski a sak fwa lekran pe tegn. Mo ti al an vakans kot mo bann kamarad a Ottawa. E nou gagn, avek enn de mo bann kamarad, mo gagn enn konversasion super crazy. Nou ti pe koz zisteman de la chanson de Abain. Zot kone, ti ena enn ti marmit, enn ti poul nwar, ti tan sa la. We were like, "What does that even mean? That song does not make sense." Sof ki se pa enn konversasion super serye. Nou pa ti pe asize, nou ti pe mari deba, dekortik sa sante la kouma dir spaghetti. Se te pa sa lintansion. Me dikou, mo dir koumsa, be, les mo fer enn TikTok. Les mo fer enn TikTok e les mo gete si pa dimoun, kouma dir, pans kouma mwa. Sof ke, dan kote, I was like, be, ok, it's not that deep. Petet ke non, petet ke mo pa bizin fer enn TikTok de sa fason la. Donk, dikou, se la ki mo'nn fer TikTok la dan enn fason tre kind of humoristique, whatever. Ki ena mem mesaz, kikenn, mo pa kone kot sa sorti, se pa paret kouma si se enn Morisien, mo panse se enn Franse ki'nn marye avek enn Morisienn. Whatever, ena mem mesaz. Donk, kot sa mo sorti, mo dir li, ah non, mo pa Moris. Anfin, non, kot si mo Moris, mo dir li, non, mo pa Moris. Mo krwar li ti anvi bat mwa. Le trik, se ki dan mo latet, I was like, eski mo bizin reponn sa dimoun la ou pa? Parski petet enn posibilite ki li anvi bat mwa, anfet. Sof ke, mo panse mo ti ena rezon, parski an vre, li demann kot sa mo ete, mo dir li, non, mo pa Moris. E apre, li koumans avoy mwa bann mesaz an mod, kifer to'nn dir Aurélie enn Putin? Alor ke mo pa'nn dir Aurélie enn Putin, me se zis ke, zis pou enn, se te enn sort de kontinite, mo ti pe dekortik lasanson, e a enn moman, zot kone dan lasanson, li dir koumsa, Aurélie ki'nn fer sa, se pa ki zafer. E la, I was like, Aurélie, whatever. Antouka, bref, sa dimoun la took it too deep, mo pa kone si pa li ena kontak avek Abain ou pa. Zot kone bann dimoun blan ena kontak. So I was like, you know what, let me just apologize. and move on, parski se zis enn video, sa pa pou sanz mo lavi an okin ka si mo delete sa video la. Si mo ena pou prezant mo exkiz, and I just did it. Me lefet ke, kan mo get sa video la, everybody was like, c'était du second, c'était clair que c'était du second degré. Mo pa kone sa dimoun la, kot so lespri ti ete. Me an tou ka, mwa, mo zis kontan ke mo'nn fer labonn soz. I'm happy that I did the right thing, parski mem si mwa dan mo latet, mo kone ke, e petet ke se pa a mwa de dir sa, I know, maybe I might be wrong, me dizon ke ena, mo kone se pa a mwa de dir sa, me ena telman kiksoz that you can care about in this world, ena telman kiksoz ki to ti kav fer enn polemik lor la, me to'nn desid pou swazir mo video. Like, mo video. Mo pa pe sanz lemond avek mo bann TikTok. I'm sorry. Mo bi se zis entertain dimoun. Si kikenn pa pe entertain pou mwa, e sa se enn problem ki mo ena, mo santi mwa siper mal. Si kikenn, pa dan lesans kouma si kikenn pa pe riye avek mo video, se pa sa mo pe dir zot. Dan lesans ou si kikenn inn get mo video, alor ki mwa mo bi se entertain e ki li, li'nn pran sa siper mal e ki li'nn, mo pa kone, inn bles li, whatever. Mo pa trouv okenn problem pou mwa delete sa video la e zis pas a ot soz, parski it's fine, pou ena enn lot zour kot mo pou kav reposte enn lot video kot dimoun pou entertain, whatever. Like, mo pena okenn problem avek sa zafer dir sorry, move on la, mwa. Me se zis ke dan mo latet, mo kone ke ena telman kiksoz that you can care about, me to'nn swazir sa video la, alor ke se enn video telman aleatwar. Anfin, bref, I just needed to say that, parski mo trouve boukou dimoun ti pe dir mwa koumsa ke, ouais, it was not that deep, ke sa dimoun la enn inbesil. Me I don't care, mo'nn blok li lor Instagram. Dotan plis ki li'nn koumans avoy mwa bann mesaz kot ti pe zour mwa, sak story, ti pe rod mo story, zour mwa, et cetera. Ke kot sa ti pe vinn vreman de larselman. Donk, anyways, in other news, mo mem pa koumans bann hot topics. Sa semenn la, mo'nn aprann ki bann la inn aret mo kouzin. Mo pa kav komant lor la parski mo pa kav komant lor la. Donk, coucou cousin de la prison. Générique. Bon, les nou koumans avek la video, anfin, les vidéos de la semaine. Les mo dir zot osi ki mo dan mo linz lakaz aktielman. Donk, si zot pe trouv bann peti, se midi, mo'nn manz ariko. E mo'nn osi manz, non, mo pa'nn manz nanye de ki pou tom lor mwa. Petet si se enn bout sosis, petet lor mwa, mo'nn manz sosis se midi. Donk, mo ti anvi zis, mo prevenir zot. Donk, premie video de la semaine. Zot kone lasemenn dernie, nou ti koz de Emmanuel Macron, ki aparaman li gagn enn peti kalot avek so peti fam, anfin, so gran fam, dikou, parski mo panse so fam pli gran ki li. Genre, en taille et aussi en âge. Mais la vidéo de la semaine, cette fois, c'est Emmanuel Macron. Apparemment, l'association Greenpeace, enn de sa bann asosiasion ki, kouma dir, ki pou lanvironnman. Zot kone bann Franse, ena bann lasosiasion, tou sa. Anfin, nou osi, ena bann asosiasion ki tre, kouma dir, pou lanvironnman, et cetera. Me se zis ki bann la tre, ena bann asosiasion ki vreman a cheval, parski zot kone, ena extrême gauche, sa la, ena bann dan l'extrême gauche, ena bann dimoun ki tre dan lekolozi, et cetera. Mem isi, o Kebek, ena sa. Anfin bref, tou sa pou dir zot ke ena enn asosiasion ki apel Greenpeace, ki kokin lastati de Emmanuel Macron dan le mize Grévin. Sof ki zot pa'nn kokin li, kouma dir, pou to make a point, apre remet li, mo pa kone mwa, lor Latour Eiffel, quelque chose comme ça. Non. Zot inn pran li, zot inn fer enn manifestasion, zot inn sarye li, e zot inn met li lor lari, e zot inn avoy bann papie, kouma dir, lor li. Mo krwar zot ti pe manifeste kont bann trik nikleer, bann trik Risi. An tou ka, zot ti pe manifeste, zot kone bann Franse kontan manifeste pou tou, e whatever. E mwa, mo ti trouv sa, se te telman drol, parski mo trouv sa, zot inn avoy zot bann ti papie, apre zot inn pran li, zot inn remet li dan kof. Mo pa kone si zot inn retourn li. Me tou se ki sa, tou sa la inn filme. Donk, le but, se te pa forseman ki zot, it was not a joke. Zot tre, kouma dir, serye sur le fait que ti pe bizin, kouma dir, kokin sa stati la. Les zot gete. On voit pas le panneau iranien, mais Horizontal. La deuxième vidéo de la semaine, c'est Gramatin, mo leve. Vous êtes, moi, Mo'nn konn fer ladistinksion ant Sandra la chanteuse, lartis, avek Sandra la politisienn. Dayer, se pa enn gran zafer ki mo'nn fer. Me mo panse zot osi zot bizin konn fer ladistinksion ant sa de dimoun la, parski se de dimoun pou mwa konpletman diferan. Si mo koumans get sa dimoun la kouma enn sel, fini, mo pou aret ekout so lamizik. Dayer, se pa koumsi mo ekout so lamizik toulezour. Dayer, so bann lamizik pa lor Spotify, pa lor nanye, fi. Met to lamizik lor Spotify, like, to ena larzan, to ena le bidze. Do it. Just do it, girl, parski mo kone ke sa larzan madam eli la, sete boukou kanmem. So, anfin, se pa mwa non pli dir twa ki to bizin fer avek to larzan, me zanr, enn bon mwayin pou investi, se met to lamizik sur Spotify. Anfin bref, donk la madam inn desid pou fer son gran retour sur la scène artizanal, an tou ka, tifi la pe sante. Le trik, se ki li pa pe sante a Moris, fi. Li pe sante a La Réunion. Tifi la desid pou, set semenn, inn post enn video sur Facebook pou dir ki li pe fer enn konser. Mo pa kone kot sa. Les mo gete exakteman, mo donn twa le detay, fi. Donc, du coup, situé à La Réunion, situé sur l'île de La Réunion, les mo dir twa ke Sandra Mayotte, tu sais, la chanteuse, ena bann lezot sante, ki sante ankor? Oh my God, ki sa bann sante? Li pa fer mwa gagn onte la, fi. Mwa ki pe koze avek mo servo. Oh my God, sensualité to amene. Kan to koste pre ar mwa, aster to lwin twa. Avek ti ena lot la. Makalapo, apesone. Me se pa copyright la. Pe dir li met lor Spotify. Sandra Mayotte. Donc, le nouveau concert de Sandra Mayotte se tiendra. Ah, atann, fi. Ouh, kapele. La Réunion. Ouh, La Réunion. La Réunion, c'est Sandra Mayotte. Vous m'avez beaucoup manqué. Alors j'ai le plaisir de vous annoncer que je reviens chanter chez vous très bientôt, le 19 juillet prochain, au Théâtre des Sables, à l'Étang-Salé, pour la première édition de Boom Fiesta Séga Mauricien, avec plein d'autres artistes et musiciens. J'ai hâte de vous retrouver. Bate, bate, bate nou lame, met son dan nou lekor. La Réunion. Anyways, Sandra Mayotte vous invite à danser sur ses chansons qui ont marqué La Réunion. Le son de l'orchestre de Gérard Louis. Oh, Gérard Louis si pe sante, fi. Anou danse. Les nou get inpe bann komanter parski mo trouve ena boukou de... Premie komanter ki mo trouve, se kikenn ki met enn, les mwa met le komanter. Réunionnais, boykot li sa individi la, silvouple. Ouh, e zot sovaz. Vien pa isi. Pa bizin moun ipokrit dan nou zil. Pa vini, mersi. Bien sovaz, enn mesaz kikenn ki dir li bous so kwikwi. Kifer to pa fer enn konser Moris? E Zera, fer atansion, ti likou rant pli an. E zot bien mesan, bien dan lameshansete. Bien pa bon. I agree, though. Le trik, se ke mwa, mo ti kontan si li fer. Vous êtes, mo panse kouma mwa, ena dimoun ki konn fer ladistinksion ant Sandra la chanteuse avek Sandra la politisienn. Dayer, mo pa kone pou zot, me zanr, pou mwa, kikenn ki ena enn gran artistry, dan le sans ki, kouma dir, kikenn ki ena telman enn, mo pa kone mwa, telman enn rezis, telman ki ena bann sante, kouma dir, ki fer, parski Sandra, se Sandra, vous êtes. Sandra, se, ena bann sante ki fer ta, bann sante avek bann ritm inpe pli akselere, bann sante, bann ritm ki inpe pli lant. Donk, dikou, li fer bann sante tris avek bann sanson ki, you know what I mean? Donk, dikou, pou twa, kikenn ki ena telman album, ki ena telman zistwar, ki pe asosie twa avek lapolitik. Bon, apre, se pa mwa non pli dir li ki li bizin fer, ki li bizin pa fer, me sa kontribie o fe ki, me mo kone ki li probableman inn pans lor la, li probableman inn reflesi lor la. Dezole, me sa kontribie o fe ki to perdi inpe to kredibilite antan ki artis, malerezman, kan to asosie twa a lapolitik. E par exanp, mo pa kone, si, an parlan de sa, dayer, nou pou vinn lor la, Ali Royal, tousala, oh, fi, nou pou vinn koz lor la taler la, me tou sa pou dir zot ke defwa, se enn gro risk ki dimoun la pran, me, wi, mo kone ki ena boukou dimoun ki ena boukou de, dopinion lor Sandra Mayotte, parski ladernie fwa mo'nn trouv enn post de Ismaël Chanel ki'nn fer enn foto avek Sandra Mayotte. Dikou, li'nn dir ki li konn fer la distinksion ant, les mo dir exakteman ki li'nn dir, atansion, mo dir enn betiz, parski sa fer kanmem enn ti bout tan ki li'nn poste sa video la, sa foto la. Nou ti pe koz de Ismaël Chanel. Mo espere li pa'nn delete li, parski mo ti trouv sa foto la ti'nn fer enn gros polemik, parski ti trouv dimoun ti pe dir koumsa, non, be ki to pe koze, et cetera, et cetera. Donk, li'nn met kom caption plito, enn parmi bann artis ki mo kontan boukou. E se la, li met enn ker. Donk, dikou, li'nn delete kareman, anfin, li'nn dezaktiv le komanter, donk, dikou, mo panse, ou petet ke non. Les mo gete, atansion, mo dir enn betiz, vous autres, les mo, parski se pa kanmem lontan ki li'nn poste sa, donk, les mo rod bien e nou koz sa bien. Mo kone bann dimoun ki res Rivière Noire, et cetera, zot ena boukou dopinion parski petet ki li'nn fer boukou promes, anfin, pa petet, mo kone li'nn fer boukou promes antan ki artis, antan ki politisienn, dan sa landrwa la, parski vi ki ti eli dan landrwa, e ke dimoun ena linpresion, dimwin, ke li pa'nn fer gran soz. E dikou, kan dimoun koz lor sa size la, avek drwa, hein, zot pa forseman, kouma dir, kontan, zot pa happy, kwa. Bon, Ismaël, kan to'nn poste sa zafer la, mo panse sa fer enn ti, ok. Ok, les commentaires sont désactivés, me tou sa pou dir zot ke, kan li ti poste sa post la, ti ena boukou dimoun ki ti fer boukou de komanter an mod, "We, me li pa'nn fer nanye, li pa sesi, li pa sa." Se sa ki mo pe dir zot, sa vinn di fe ke defwa, antan ki artis, kan to ena enn gran registry, kan to ena enn sort, anfin, pa registry, se sa, se pa kouma mo pe dir zot, me antan ki artis, kan to ena enn gran istwar, kan to ena enn gran kredibilite, kan to fer lapolitik, sirtou ki si to asosie avek enn parti politik ki, yeah. Donk, dikou, to perdi enpe sa kredibilite la, se enpe tris. An parlan de politik, le prochain hot topic, se definitivman, anfin, sa devrait être le premier hot topic, me touzour nou pe koz li avek enn tipe de retar. Nou pou koz lor la, zis, donn mwa enn segonn, les mwa met mo, sa bann lekipman la, mo dir zot swadizan bel kamera, kamera inn fini desarze. Les mwa met sa sarze, mo vini. Bon. Pi sa met sarze. Petet ki zot pe trouv mwa dan enn pozision diferan. Mo pa kone si mo met sa dan pozision ki twilight ti ete. Petet ki zot inn trouv mwa inn dekale enn tigit. Ay, dekale, dekale, dekale. What is wrong with me? Anyway, les nou speed up enpe. Anfin, pa speed up. Nou pa bizin, non, nou pa bizin ki mo pe fer enn rele non pli la, me les mwa koz di bidze. Pou mwa, se vreman the hot topic du moment, parski depi kelke tan, nou pe koz zis sa, mo kone ena boukou dimoun ki ena boukou dopinion. E les mwa dir zot ki mo'nn fer boukou de, pou enn fwa dan listwar de bann gamat, mo'nn fer de la recherche. Anfin, kouma mo pe dir, fer de la recherche, pa non pli kouma dir rod statistik, se pa zafer. Fi, se pa enn SCGP non pli la, hein. Me, dizon ki mwa, mo ti ena, kan mo'nn tann sertenn soz, mo ti ena enn lopinion, mo ti ena enn lopinion based lor mo lexperyans. E sa se normal parski to lopinion, li based lor to lexperyans. E ti ena kiksoz ki, I was like, "Okay, well, that makes sense. That makes sense to me." Par exanp, 65 an, se pa zafer. I was like, "Okay, well, maybe it's time." Me, seki mo'nn fer, mo'nn ekout lezot dimoun ki zot realite diferan de lamienn, parski mo lexperyans, anfin, mo opinion vinn de mo lexperyans. Donk, se sir ke mo lopinion diferan, parski mo larealite enn lot, mo vizion enn lot, me mo'nn retrouv mwa set semenn, malerezman. Les mwa met kiksoz vreman o kler avan ki mo koz lor tou seki bidze, tou seki politik, whatever, parski ena boukou d'update. Zordi, Misie Pravind Jugnauth inn desid pou ouver so labous e koze. Mo pa'nn vreman ekout seki li'nn dir konpletman. Mo pa pou ekoute non pli, me mo pou ekout vreman le grann lign de seki li'nn dir avek zot an se moman, zis apre. Whatever. Les mo dir zot ki mo pa enn fan de Pravind Jugnauth, e ankor mwin enn fan de Navin Ramgoolam, ankor mwin enn fan de Paul Bérenger, ankor mwin enn fan de tou sa bann espes gran vie, tou sa bann dimoun enpe pli aze ki diriz lepei. Je suis pas super fan de sa bann dimoun la. Mo pena okenn rezon pou defann ki ke se swa, me se zis ki mo gagn linpresion ki mo'nn bizin met dan enn pozision kot mo pe defann le gouvernman, ant gime, parski sa bann argiman ki sertenn dimoun ki ti ena la, mo asize, mo dir mwa, "Ey, fi, what is wrong with you?" Deza, les nou koumans par Ali Royas. Mo pa pou koz, les, Ali Royas, mo ena mo lopinion personel e mo pa pou komant lor seki li'nn dir par rapor a seki nou'nn koze an prive, parski nou'nn gagn bann konversasion avek mwa, avek li, an prive, zis apre lezeleksion, kelke tan apre lezeleksion. Mo pa pou koz lor la, mo pa pou komant lor la, mwa, mo ena boukou de respe pou sa, mo ena boukou respe pou bann dimoun ki, mo ena boukou de respe tou kour pou bann dimoun ki, pou bann dimoun, anfet. Mo ena respe pou tou lemonn. Me, mo pa pou mel tou seki personel a lapolitik. Sof ke, Ali Royas, pou mwa, se pa kikenn ki ena lakredibilite. Sorry, me tu es qui? Genre, wi, to gagn drwa ena to lopinion, mo pe dir ki li pena drwa ena so lopinion, li, whatever, se pa sa ki mo pe dir, mo pe zis dir ki, de kel drwa to panse dimoun pou ekout twa aktielman? Parski mwa, personelman, mo pa'nn bliye lefe ki, zis lavey kot dimoun ti pe bizin al vote, to'nn fer enn video ki definitivman, ki tre klerman enn video montaz, ki paret kouma enn video montaz, kot to pe dir dimoun koumsa ke Misie Moustas se AI. Alor ke non, se pa le ka. E la, lefe ki it seems like to pe gagn crash out lor to bann story, mo pa kone si dimoun pe swiv ou pa, mo pa krwar, mo espere non, parski, ankor enn fwa, mwa sa, vous êtes, mwa sa inpe deranz mwa, lefe ki mo pe bizin koz lor bann influencer lor mo platform, parski defwa mo gagn linpresion ke se ki sertenn dimoun anvi, anfet. Se ki zot pe atann, anfet, ki kikenn koz lor la, ki kikenn donn zot sa latansion la, parski defwa, pa defwa, me cancel culture is not real. Cancel culture is not real. Demin, dimoun, laprev, Ali Royas. Mo'nn trouve lor sertenn bann story, dimoun ti pe bien kontan avek seki ti pe dir, dimoun pe bien agree avek seki ti pe dir. Eski zot inn bliye, alor ki se pa zistifie, definitivman, ena bann kiksoz ki pa ti zistifie, le harcèlement constant ki ti pe gagne lor Facebook, et cetera. Se pa zistifie parski, wi, li'nn koz manti, me anmemtan, li'nn rod sa, me se pa pou otan ki li merite. Dan le sans, mo pa kone, sa size la inpe dicey, me mo espere zot pe konpran ki mo pe esey dir. Mo pa anvi gagn problem. Parski mo'nn trouve, anfin, se pa ki mo pa anvi gagn problem, se mo'nn trouve ke ena kikenn ki ti koz lor Ali Royas. Mo pa pe dir ki se Ali Royas ki'nn fer sa, me mo'nn trouv bann teori ki sete zisteman Ali Royas ki ti pe poste sa bann video la. Ena, les mo donn zot inpe de kontex. Ena kikenn ki abitie fer TikTok. Li'nn fer TikTok lane dernier pou denons Ali Royas. Li'nn fer kelke TikTok, parski kan sa video Ali Royas la inn sorti, ena boukou dimoun ki ti sot lor li. Me li, sa bann video, sete klerman, avek rezon, sete bann atak sur Ali Royas, et cetera. E mo'nn konpran le bi, mo'nn konpran le pwin ki sa dimoun la ti pe rod fer. Anyway, dimoun inn move on parski sa fer kanmem ti bout tan ke ti ena eleksion, anfin kwa, se pa osi lontan ki sa, me zot pe konpran mo dir. E la, enn kont TikTok inn, out of nowhere, inn desid pou post enn montaz de la personn ki pe dir ki wi, lafi se enn pitin, whatever, whatever, whatever. E dimoun, anfin, la personn sur lakel video la inn sorti pe dir koumsa, we, be, nou kone ki sa twa, nou ena prev ke se twa, et cetera. Donk, tou sa pou dir zot ke mwa, mo pa le sa mwa. E mwa, sa deranz mwa. Deza, mwa, sa deranz mwa lefe ki sa dimoun la inn donn zis so lopinion. So video pa ti ena okenn, dimwin mo pa rapel ki ti ena okenn, pa ti ena okenn apel a bully, whatever. Li zis inn donn so lopinion. Me par kont, aster sa dimoun la pe reponn, whatever, pe reponn. Anyway, tou sa pou dir zot ke defwa kan to koz politik, dimoun pran sa telman a ker, telman personel, whatever, ke mwa, mo pa kone si enn zour mo ena pou retourn Moris, mo pou arete koz lapolitik toukour, anfet. Lor sa platform la, nou pou arete koz politik parski se telman, defwa to zis donn to lopinion e dimoun, anyway. La première mesure ki tou dimoun ti pe koz ki tou dimoun, anfin, ki dimoun inn fer vreman, ki dimoun inn koze, ki dimoun ankor pe koze, se lefe ke lapansion pe vinn, anfin, laz de lapansion di gouvernman pe ariv a 65 an. Mo premie lopinion, mo pou tre, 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 tre onet avek zot. Mo premie lopinion, sete ke mo pa ti dakor, kan mo'nn tann sa, I was like, ok, sa se, dimoun pa pou dakor, me mwa, dan mo personalite, e petet ki se enn defo, me kan kikenn prezant mwa enn kiksoz avek ki mo pa alez, mo esey trouv bann solision de kontourneman. E mo premie solision de kontourneman, mwa personelman, ti kom, be, inn ariv ler pou ki mo investi dan enn plan de retret. Inn ariv ler pou ki mo met mo kas kelke par dot, pa atann. Deza, mo mem pa, mo ti pe, mo'nn dir sa lor TikTok la dernie fwa, mo mem pa kone si pa kan mwa mo pou gagn 65 an, si mo ti pou gagn kas pansion, parski manier pe ale la, tou le lane pe gagn ogmantasion pansion, alor ke, dezole, me eski se otan merite ke sa? Sel rezon ki, mo bizin bien reflesi ki mo pe dir. Me zanr, eski to, wi, tou dimoun merit, to'nn travay boukou dane dan to lavi, wi, to merit enn sertenn pansion, me eski aster to merit ki tou le lane to gagn enn ogmantasion di pansion? Sirtou ke laz, how is it called? Age expectancy a Moris, se a 75 an. Donk, dikou, dimoun pa viv, sipozeman, lao 75 an. Donk, si tou le lane to pe gagn enn ogmantasion de to pansion, alor ki to pa pou kapav zwir de zisteman sa pansion la, sirtou ki ena boukou adilt ki zot zanfan kokin zot pansion, sa osi existe. Donk, eski se otan merite sa, otan merite ke sa? I don't know. Wi, kouma mo pe koz de merite, mo pe koz de logmantasion lapansion, hein. Me pou ariv enn moman kot pou nepli kapav ogmant sa pansion la, anfet. Tou dimoun kone ke se enn sort de, kouma mo explik sa? Se, kouma dir, kan to pe, se vreman orib seki mo pou dir, me kan to pran enn bout laviann e ki to ena enn toutou e ki toutou la fer parey kouma swiv laviann la, kwa. Se exakteman koumsa ki bann politisien fer avek sa larzan pansion la, a mon humble avis. E pou mwa, mo panse ke lefe ki nou'nn ariv a enn pwin kot, nou'nn ariv a enn pwin kot tou le lane, se sa ki pe fer, se sa ki pe fer si dimoun, si enn parti politik pe gagn eleksion ou pa, se orib. Parski pou ariv enn moman kot zot pou nepli kapav ogmant sa pansion la, e kan pou ariv mo tour, pou nepli ena pansion. Kan mo pou gagn 65 an, mo pou gagn pansion, fi. Mo pa kone si pa mo pou viv ziska 65 an, fi. I'll be dead in 10 years. Me tou sa pou dir zot ke ena telman, apre mo konpran dimoun ti pe dir koumsa, wi, mo ena enn de bann kamarad ki'nn poste, ki'nn reposte enn TikTok ki ti tre virilan, by the way, parski le trik se ki dimoun, mo gagn linpresion defwa zot pa rasionel, dan le sans ou, kouma dir, zot pran bann kiksoz, zot pran, pa, mo pa dir ki zot pran bann kiksoz personelman, zot, to kapav pran kiksoz kouma to anvi, me serten argiman, par exanp, dimoun ti pe dir koumsa, we, be, Johanna ti pe dir koumsa, pa ta lame, se pa ki zafer. Kifer to bizin a sak fwa servi ves? Kifer se sa to argiman, anfet? Kifer, mo'nn trouve se matin, Pravin ti pe dir koumsa ke li'nn repran zisteman seki Johanna inn dir. E mwa, I was like, kifer to'nn repran seki sa dimoun la inn dir? Tan ki to pa santi twa, kouma dir, threatened, ki to pa santi twa menase par kikenn, to fer fout avek li. Sof ke apre, se lapolitik osi. Mo pa kone kouma sa deroule, mo pa enn politisien. Donk, vous êtes, le bidze, mo trouve inn fer boukou de dega, boukou de deba osi, parski mo trouv osi kelke sondaz lor Facebook. Mo pa kone a ki pwin se vre, a ki pwin se fo. Me mo trouve ki ena boukou dimoun ki, ben, ki'nn desi di bidze. Apre osi, let's be real, let's be honest, nou'nn ariv a enn pwin dan nou sosiete kot dimoun, tro depann de bann alokasion di gouvernman. Epi se tou, anfet, pandan le 10 dernie zane, lapopilasion inn gagn tou sort kalite allowance, tou sort kalite ti zafer, 2000 roupi, 1000 roupi, MRS, pa ki zafer, pandan le 10 dernie zane ki, la nou gagn nouvo gouvernman, e gouvernman, li pe anvi save larzan. Petet ki ena bann lezot fason save larzan, petet ki se pa forseman meyer fason save larzan, me lefe ki nou'nn ariv la, se enn konsekans de 10 dernie zane. E lefe ki dimoun pe dir koumsa, we, be, o final, se te pa si pir. O final, nou retourne. Sa se, pou mwa, se, genre, se la kot mo log out. Se la kot mo fer dekoneksion. Se la kot mo dezinteres mwa totalman a lapolitik, parski dimoun, avek rezon, wi, zot get zis zot lintere, me ena enn sertenn rasional ki to bizin ena, anfet, to bizin inpe pli realis. Si Pravin inn kokin tou ka, si wi, si Pravin inn perdi dernie eleksion 60-0, ti ena enn rezon. Pa bliye sa rezon la. 10 dernie zane, petet ki sertenn zane se te bien parski to'nn gagn sertenn kiksoz, to'nn gagn bann ti zafer pou met dan labous, se te tre dou. Me ena enn rezon ki fer nou'nn foul li deor. Aster nouvo gouvernman inn vini, li pe koup, li pe tay to kart. Pa forseman avek rezon, parski mo panse ki ti ena lezot fason osi save kas. Par exanp, koup zot lapey, se sir. Mo'nn trouve osi ki zot pe gagn alokasion, et cetera, whatever. Ki zot pe gagn alokasion anplis, bann junior minister. Mo pa ni sa exakteman, me mo kone ki ena enn ti larzan anplis ki zot pe gagne osi, zot si. Donk, mo'nn bliye ki mo ti pe, wi, nou'nn ariv dan enn sosiete kot nou telman depann de bann alokasion, telman pe depann lor ti kas gouvernman, alor ke pou mwa, se mie si, mwa, mo ti pou kontan. Alor ke enn gouvernman, li pa reste tre lontan, hein. Tou zafer sanze, tou zafer sanze di zour o landime avek enn gouvernman. Se posib, sirtou avek enn gouvernman 60-0, tou kav sanze di zour o landime. Wi, zot pa pou koup tou zafer, et cetera. Me li posib ki arive, anfet. Donk, to bizin enn solision sur le long terme. Par exanp, enn travay avek enn lapey boukou pli desan. Se sa ki to bizin rode, enn travay avek enn lapey siper desan. Pa enn gouvernman ki pou donn twa ti kas. Sirtou ke bizin pa bliye ki sa bann ti kas, bann ti larzan, bann ti alokasion la, se to kas ki pe rann twa, se kas ki'nn tire avek twa, se to zi ki pe rann twa lavi. Donk, zot bizin, mo pa kone, mo konpran lefe ki sertenn dimoun pa ariv trouv odela de sertenn soz. Sertenn dimoun pa kav vizionn the bigger picture, and that's fine, parski pa tou dimoun, larealite de tou dimoun diferan, me, I don't know, like, anfin bref. Ti ena osi enn lot mezir ki mo ti anvi koze, me mo pa pou forseman koz etalman lor la. Ti ena le mezir ke komkwa bann elev ki an part-time pou bizin pey full fees, sirtou undergrad. E o debi, les mo dir zot ki mo ti dakor, parski, ankor enn fwa, sa arive ki dimoun pa trouv the bigger picture, parski, ankor enn fwa, tou dimoun zot realite siper diferan, mwa mo realite diferan, parski mwa mo kone ki si mo ti pe bizin travay e fer liniversite anmemtan, mo ti zis pa ti pou fer li. Sirtou si mo ti pe bizin pey full, mo ti zis pa ti pou fer li. Parski, dimwin pa aster la. Parski mo kone ke it's not the right thing to do right now. Me apre, mo kav nek zis dir sa parski mo realite diferan, mo ena deza mo degre, whatever, mo lexperyans diferan. Me mo'nn trouv bann komanter lor TikTok, dimoun ti pe dir koumsa, we, be, wi, si kikenn, enn zenn fi pe travay, so patron pe donn li letan pou al liniversite, aster li pa pe kav afford pou al liniversite, ki li pou fer? Ki tre valid, se siper valid. Donk, dikou, ankor enn fwa, se enn de sa bann mezir kot mo pa tro konpran, mo pa trouv lavizion, anfet. Mem avek le trik de 65 an, mo pa trouv lavizion, mo pa konpran. Me, well, se tou seki mo ena pou dir zot, mo pena bel lopinion lor la. Anfin, kwake, mo pe koze depi 17 minit, mo ena mo bel lopinion. Me, mwa, mwa, mwa. Bonn sans. Anfin, pa bonn sans. Yeah. Ankor enn fwa, sorry, parski mo pe koupe a sak fwa, vi ki mo pa kone ki pe ariv sa kamera la. I'm not gonna insult you, se zis ki deza de baz, avan ki mo vinn record, pa ti ena bel sa, zafer la. Anyway, nou ti pe koz zisteman du budget, e mo ti pe dir la ke Pravind Jugnauth inn koze se matin pou komant du budget. E mo pe zis reazir a enn extre ki Défi Média inn poste. Mo pa vreman, mo pa pou al get so interview full avek zot, zot anvi al ekoute, al ekoute. Mo'nn trouv sa, mo'nn trouv enn komanter siper rekiran e siper pertinan. Dimoun ti pe dir koumsa, be kifer nou pe donn li latansion? E fransman, wi. Kifer nou pe donn li latansion? Kifer mwa, mo pe koz li? Mwa, mo pe koz li aktielman parski pou mwa, se pa lezitim ki li vinn koze aktielman. Parski li, li'nn met nou dan sa sitiasion la. Let's not forget ki lapersonn ki'nn met nou dan sa sitiasion la, kifer nou pe, ant gime, manz later, se akoz li. Donk, ki to ena pou dir, mizapar sorry? Anyway. Les nou gete ki li pe dir, ki li pe rakonte. De trwa kout, inn koz pansion. Eski ou pe dir nou ki si MSM revinn o pouvwar, si an ka ou pe... I hope never. Antan ki lider, kandida Premie Minis, ou pou remet lapansion a 60 an? Me biensir, anfin. Biensir. Zame nou'nn tous pansion a 60 an. E zame to'nn pous pansion a 60 an, parski se sinp, se bann dimoun 60 an ki donn twa vot. E twa, to bi, se gagn vot. E kom tou politisien, dayer. Mo pe fer sa bann kritik la. Mo dir ou, Ramgoolam, mo pe fer enn apel a li, ki li retablir pansion a 60 an. Mo fer enn apel pou ki to pa retourn dan lemedia, silteple. Ase donn to komanter. Limit fer enn post Facebook, kouma to ti fer kan to ti perdi lezeleksion. Kifer la, toudenkou, to pe fer konferans de pres, alor ki pandan 10 an, kan ti pe fer konferans de pres, to pa ti pe mem les zournalis poz kestion. La, azordi, to nepli o pouvwar. Ki'nn arive? What happened? Ali, mo fer tro serye. Ki li retablir pansion a 60 an. Ou, kan ou ti o pouvwar, kouma ou ti pe finans lapansion vieyes? Be nou ti pe finans li apartir de Consolidated Fund. Me larzan ki rantre, seki nou ena dan nou pey pou pansion. Ok, sa tou ti ena pou dir. Mersi pou to lintervansion. Passons à autre chose maintenant, fi. Mo pa pou komant plis lor la, mo fini dir seki mo ena pou dir. Zot get mo figir, zot fini kone. Ankor enn fwa, mo reaksion, se pa koumsa parski mo enn fan de Navin Ramgoolam, se pa parski to kont kikenn, ki to kont Pravin, ki to pou Navin. Non, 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 fi. Mo pe dir sa parski li, li pa gagn drwa koze, e Navin si, fuck you. Ti ena enn lot zafer osi ki dimoun ti pe koze, se le pri de lalkol, sigaret, koka, et cetera. E osi sokola, whatever. Why? Sokola, why? Kifer to pe bizin ogmant le pri di sokola? Kifer? Mwa, mo pa tre, tre dakor avek sa bidze la. Ankor enn fwa, mwa, mo plis kont bann dimoun ki pe anvi ki Pravin revini, parski se pa mie, se pa mie. Mo pa kone kisannla mie. Mwa, mo anvi ki enn nouvo lider vinn o pouvwar. Mo anvi trouv enn nouvo souf. Mo anvi trouv enn nouvo parti, enn nouvo kikenn avek ki mo kapav, someone who I can aspire to. Mwa, mem si mo anvi enn zour fer politik, mo anvi ki mo rant dan enn parti politik avek kikenn ki inspir mwa. Aktielman, pena personn ki inspir mwa. Wi, tou dimoun koz de Joanna, et cetera, me mo pa'nn trouv Joanna antan ki lider. Mo'nn trouv Joanna antan ki sideliner. Se tou seki mo'nn trouve. Donk, mo pena lide de si Joanna se enn lider. Ouh, mo lestoma pe koze. Petet ki Joanna se enn, mo lestoma pe dir ki Joanna se enn bon lider. And we're going with that. Dan lot aktialite, parski mo'nn fini koz bidze, mo apre koz bidze ankor ase. Se mwa-si, se le mwa de fierte. Donk, tou seki selebre the Pride Month, bonne fête à vous. Mo kone samdi dernie, sete lamars, se la Pride. Donk, mo'nn trouv boukou dimoun ki mo swiv, ti pe fierman afis zot bann kouler dan lari de Rose-Hill. Happy Pride Month. E an parlan de Pride Month, ena enn sondaz de Out Maurice, anfin, mo pa kone si se Out Maurice, me Out Maurice inn poste le sondaz. Le sondaz ete koumsa ki 94% des Mauriciens pensaient ki tou sitwayin merit mem tretman. Thank you, definitivman. Sa se tre ouver lespri de bann Morisien. 94% de nou, bann dimoun ki, anfin, bann dimoun ki zot inn interview, panse ki tou sitwayin morisien merit mem tretman. E sa 6% ki fer zot panse ki pa tou dimoun merit mem tretman? Kisannla sa bann dimoun ki zot panse pa merit mem tretman? Kisannla zot panse, antan ki Morisien, pa merit mem tretman? Mwa, mo panse, deza, sa aurait dû être 100%. Mo pa tro konpran kifer to krwar ki ena sertin Morisien pa merit enn tretman egal. Anfin, bref. 10% Morisien dir ki, 10% Morisien pa dir ki loriantasion sexiel zot ete. Mo pa tro konpran, les mo lir inpe le caption. 10% des Mauriciens ont préféré ne pas révéler leur orientation sexuelle, se sont identifiés comme autres ou ont indiqué ne pas savoir quelle est leur orientation sexuelle. Which is fair, sachant que se bann etid realize par Fear and Fairness, ki realize par The Other Foundation. Mo pa tro kone ki ete sa, me antouka, se ti enn sondaz ki ete fer an 2024, e 10% de bann Morisien pa anvi revel zot oriantasion sexiel, parski swa zot pa kone, oubien zot zis pa idantifie zot avek bann oriantasion sexiel ki existe, ki ofisiel. Let's just say it like that. Ki, pou mwa, fair, parski loriantasion sexiel, pou et fran avek zot, se enn spectrum. Demin, to kapav leve, to kontan enn tel dimoun, demin, landime, to leve, to kontan enn tel dimoun. To pa oblize ena enn sel oriantasion sexiel toulong to lavi, se enn spectrum. To kapav ena enn latirans pou sertin atirans fizik pou enn gender, e enn latirans emosionel pou enn lot gender. Sa, si sa existe, to pa oblize idantifie twa enn sel zafer toulong to lavi. Ouh, lestoma, girl. Mo sosis pe monte. Mo sipoz pa tann sa. That's so embarrassing. Anyway, mo bliye met ariko dan frizider. Anyway, tousa pou dir zot ke laseksualite, loriantasion sexiel, se enn spectrum. Mwa, mo panse personelman, e se enn lavi personel ki pa tou dimoun ki a 100% seki zot ete. Donk, si twa to definir twa a gay 100%, you're not gay at 100%. Petet ki enn zour, petet ki ena 1% de twa ki anvi eseye avek enn fam ou enn zom, si to lesbienn. You know what I mean? Dans ce sens-là. Par kont, le sondaz ki inkiet mwa un tout petit peu, se kan to ete fi. Non, se pa sa ki inkiet mwa, se 50% Morisien dakor ek maryaz sivil pou bann dimoun LGBTQ+. Parski, wi, mwa, mo dakor, parski mo panse ki kan de dimoun viv ansam e ki zot konsider zot kouma an koup, zot amoure, zot kontan zot kamarad, zot bizin kapav fer bann demars ansam, zot bizin kapav aranz enn lakaz ansam, zot bizin kapav, si zot anvi ena non zot partner, non de fami zot partner, zot sipoze kapav, non? Se lozik pou mwa, non? Ki dimoun fer avek sa to marye, se pa forseman to problem. Mo pa trouv okenn, pou mwa, okenn argiman ki kont le maryaz sivil omosexiel, li pa tenir larout, parski tou zot bann argiman, se definitivman avek larelizion. Again, parski dayer, de baz, mwa, mo gagn linpresion ke larelizion ti fer pou, anfin, mem pa ti fer, se pa koumsi tou bann relizion invante non pli, me, ou pa, ou mo pa kone, me de baz, larelizion, li la pou reyinir dimoun, me kan to pe tenir sertin diskour, to realize ki sertin dimoun zis, anyways, nou pa pou tro rant dan bann deba plis ki bizin, mo trouve nou ariv tre, tre lwin dan lemision, mo panse nou ariv 50 minit kot nou ete, me touzour, 40% Morisien panse ki bann dimoun LGBTQ+ viktim violans dan zot lantouraz, ok. 51% Morisien pa dakor ki de zom ou de fam kontan. Deza, de ki drwa to gagn drwa, kouma dir, deside kisannla kontan kisannla? Parski, les mo dir twa, fi, ki mem si to dakor ou pa, dimoun pou kontan. Ki zot de zom, ki zot de fam, dimoun pou dakor, pou kontan, mem si to pa dakor. Donk, mo pa tro konpran direksion de sa sondaz la, li dir koumsa, environ 50%, 51% des Mauriciens désapprouvent les relations sexuelles entre personnes du même sexe. Ok. Dan sa sans la, it makes more sense. Anfin, pa ke se zistifie, me se zis ke le sondaz pe make more sense aktielman. Donk, anfin bref, se pa nouvo, me se kanmem tris ke 51% bann Morisien panse ki de zom oubien de fam pa gagn drwa kontan. Me, ankor enn fwa, mo dir zot, to gagn drwa pa dakor. Petet ki 49% bann dimoun pa, 49% dimoun, anfin, 51% dimoun pa dakor ki de zom avek de fam kontan, me 49% de Morisien dakor ki de zom, de fam kontan. And I think that's what you should focus on. Si twa azordi, to pe get mwa la, to pe get sa podcast la, oubien to pe ekout sa podcast la, e ki to pe trouv dan enn sitiasion kot to pe kontan kikenn di mem sex, e ki to per di zizman dimoun, ki to pe ekout sa sondaz la, to pe dir, "Ayo, ki mo pou fer?" Fi, nek kontan to dimoun, fi. Just live. Parski to ena enn sel lavi, dimoun pou ena enn lopinion, pe inport seki to fer, just live. Thank you. Pou le prosin hot topic, mo ti anvi koz de, ah, zot inn get overcompensating. Pou mwa, il y a quelques semaines de ça, en parlant de Pride Month, il y a quelques semaines de cela, mo'nn koumans get laseri, anfin, mo'nn koumans, mo'nn get laseri Overcompensating ki mo'nn fini an enn zour. E mo'nn vreman kontan, avek Adults. Pou mwa, se de seri ki mars ansam. Se de seri siper diferan, me se, anfin, pa siper diferan, me se vreman dan le mem iniver, dan tou seki similer. E mo kontan lefet ki mo kapav relate avek bann karakter, anfet. Parski petet ki il y a quelques années de cela, si mo ti ena 20 an, 19 an, mo pa ti pou relate avek sa show la, mo pa ti pou kontan mem, probableman, de show. Me lefet ki se la ki finn fer mwa realize ki mo'nn zenn adilt, anfet. Ki mo tousel dan Kanada e ki mo pe viv kind of a life. Se enn kiksoz ki mo ti pou plis kontan viv, par exanp, mo pa kone si mo'nn deza dir zot sa, me mo ti pou kontan ena enn lavi iniversiter, an vre. Mo pa'nn forseman, kouma dir, liniversite ki mo ti ale, pa ti ena vreman a student life. Fode kom vreman, kom mo ti an deziem ane oubien trwaziem ane, probableman trwaziem ane, se la kot liniversite inn koumans fer bann fet, new joiner, new freshers, pa ki zafer. Donk, dikou, mo pa'nn vreman gagn enn lavi etidian kom tel, vi ki, kouma mo ti pe rakont zot osi dernie fwa, mo'nn gagn lager. Nou'nn gagn lager, nou tou, avek bann, mo pa krwar bann dimoun avek ki mo ti al liniversite, mo pa krwar zot tou koze ant zot. Petet ki sertin dan zot probableman travay ansam, me se pa pou otan ki zot siper pros ki zot ti ete. Premie ane, nou ti koumsa. Deziem ane osi, nou ti koumsa. Me an trwaziem ane, Covid, et cetera, whatever. Bon, mo ti rakont zot sa dernie fwa, mo pa rakont sa ankor. Me mo ti pou tre kontan viv enn lavi etidian, ki, mo pa kone, mo ti pou kontan. E apre tou, bann, e se vre, hein, bann kamarad ki to fer liniversite, se bann kamarad ki to sipoze fer pou lavi, parski se bann dimoun avek ki to pou dan le mem domenn, probableman to fer pa forseman mem metie, mo panse ki bann dimoun avek ki mo ti liniversite, nou tou nou pa'nn fer mem metie, nou tou nou swazir bann path diferan, mem ki nou fer mem degre, me, yeah. Antouka, mo rekomann vivman zot ki zot get Overcompensating e Adults. Mo kone Darren obsede par, Darren se enn de mo meyer kamarad ki obsede par de show e, yeah. Seki mo ti ena pou dir. Pou mo dernie hot topic, se enn size ki enn tou pti pe touchy, parski se kanmem enn tou pti pe mo domenn, entre guillemets, I don't know. Me, il y a quelques semaines de cela, dan lasemenn ki mo pa ti la, nou dekouver bann nomine pou The Influencer Awards 2025. Vous êtes le, voilà, mo realize ki nou ti an 2025. Yer, mo realize ki nou ti an 2025. Pou mwa, dan mo latet, mo ti an 2026. Mo pa kone kifer. Me mo panse se sa, sa vinn avek lefet ki mo pa forseman selebre le Nouvel An avek mo fami, anfin, pa forseman, mo pa selebre le Nouvel An avek mo fami. Dikou, mo pena Mo pena okenn rezon pou rapel ki lane nou ete, parski I don't have to celebrate. Anfin, se pa ki I don't have, I don't get to celebrate with my family. Donk, dikou, mo pa kone kouma mo ti panse ki nou an 2026 depi zanvie. Depi zanvie, dan mo latet, nou an 2026. Kwake se enn lane inpe bizar osi, se enn lane avek boukou de sanzman, boukou kiksoz ki mo ti panse ki mo pou akonpli, mo pa'nn forseman akonpli, petet ki mo pou akonpli de bann lezot fason, hopefully. Parski, anyway, mo pa pou rant dan se size la, me just so you know, things are coming and petet ki lasemenn prosenn pa pou ena epizod, petet ki lasemenn dapre pa pou ena epizod, petet ki lasemenn dapre dapre osi pa pou ena okenn epizod. Mo osi ena vremem, pou kifer mo'nn kit mo travay osi, mo pa'nn forseman elabor lor sa o debi. Me enn de bann rezon kifer mo'nn kit mo travay, se parski mo'nn gagn linpresion ki mo'nn, se pa ki mo'nn gagn linpresion, mo kone ki mo'nn grew out of this job. Mo kone mo ti dir ki mo pa pou koz lor la, me mo ti'nn ariv enn stad kot mo'nn zis inn grew out of this job. E kan mo'nn grew out of this, kan mo'nn realize ki mo'nn grew out of this job, mo'nn realize osi ki mo ti pe fer enn burnout, ki mo touzour an burnout. Kan mo'nn demisione, il y a quelques semaines de cela, se pa nouvo. Kan mo'nn demisione, il y a quelques semaines de cela, mo ti santi mwa siper mie, siper leze. Me avek lefe ki mo pe kit mo travay, sa vinn osi avek bann lezot responsabilite aster. Donk, sa pe stres mwa enormeman e mo'nn retrouv mwa zisteman dan sa state de burnout la. Donk, dikou, mo vreman dan enn leta kot mo pe demann mwa si se la bonn desizion, eski mo pran bon desizion, eski mo pran enn move desizion. E sa, avek lefe ki mo'nn burnout, malerezman, enn de bann lefe di burnout, se ki bann kiksoz ki to kontan, par exanp, mo podcast, se kiksoz ki mo ti pe look forward to record, toule merkredi record. Defwa, mo ti fer de epizod par semenn, si zot rapel o debi. Me mo'nn ariv dan enn stad kot mo zis pena okenn motivasion. Mem mintnan, kan mo pe record sa avek zot, mo kone mo kontan fer sa, me mo zis pa kapav. Anfin bref, se konplike a explike. Les mwa atann kelke semenn pou explik zot sa, pou ki mwa mem mo fini kone, pou ki mwa mem mo figure myself out. Mo figure myself out. Me tou sa pou dir zot ke it happens, il y a des jours avec, il y a des jours sans. E lefe ki mo ti pe trouv bann komanter, vreman, mersi ki zot la, ki zot swiv the podcast, me just so you know, zot pa pe trouv mwa pe poste, ena enn rezon spesifik ki fer mwa pa poste. Se pa parski mo pa anvi, se defwa fizikman, you just can't, man. You just cannot. Anfin bref, nou ti pe koz de bann Influencer Award. Wi, mo ti pe dir se enn size ase dicey. Pourquoi c'est dicey pou mwa? Parski mo ena mo lopinion sur the Influencer Awards an zeneral. Se pa forseman kiksoz ki zot pou trouv mwa fer. Les mo dir zot sa, mo pa, anfin, fo zame dir zame, amwin ki ena bann sanzman ki fer an intern, et cetera. Par exanp, le ziri, se pa enn ziri ki mo trouve forseman, kouma dir, kind of make sense, mis apar enn de dimoun. Me, donk, dikou, mo pa forseman, kouma dir, kone ki, c'est quoi le but de sa bann awards la, an fet. To donn kikenn enn awards, apre kelke tan apre, to trouv li pe al Lafrans, to bien kontan pou li, me to pa konpran, an fet, c'est quoi le but du truc, an fet, ki, you don't get it, like, sa pa sanz nanye, whatever. Mwa, personelman, si mo anvi et nomine pou enn awards, mo anvi, mo pa kone si sa bann dimoun la santi enn fierte. Mo pa kone, mo pa resanti, mo pa ti pou resanti enn fierte si mo ti nomine pou Influencer Awards, parski definitivman, bon, apre, mo ena bann dimoun ki mo kone, bann dimoun ki mo tre apresie, mo respekte zot enormeman, mo kone ki zot merite, mo pa pe dir ki zot pa merite, se pa ditou sa ki mo pe dir, me mo pe koz de mo pwennvi. Si mo ti nomine pou Influencer Awards, mo pa ti pou aksepte, an fet. Mo ti zis pa ti pou ale, parski pou mwa, there are better things to look forward to ke sa. Pou mwa, lasatisfaksion ki mo gagne kan dimoun aret mwa, ki zot dir mwa ki zot kontan bann video, se boukou mie ki resevwar enn awards. Mo pa reminere pou bann konteni ki mo fer, me mo reminere emosionelman par lefe ki zot kontan seki mo fer. Se tou seki mo ena pou dir. Mo ti pou al an detay avek sa nomine, et cetera. Mo pena nanye pou dir lor kisannla nomine, et cetera. Mo pa pou rant dan plis detay. Mo kontan pou bann dimoun avek ki mo pros, ki nomine, par exanp, mo trouv Yanesh, ki mo apresie, Fabrice Narainsamy, ki mo apresie, mo trouv osi lafi ki fer cooking, mo bliye so prenom, Atisha, mo espere ki, I like her. Mo trouv osi enn lot dimoun ki mo siper apresie, ki mo swiv osi, se Laetitia, Leti Diaries. Mo tre kontan ki linn nomine. Donk, I wish you all good luck. Ena bann sertin kiksoz ki pa forseman, bann sertin nominasion ki pa tro make sense, me just do it for fun. Mo pa tro konpran. An fet, girl, shut up. Mwa, se tou seki vinn avek, an fet. Se zanr to nomine pou enn Influencer Awards, me la, pandan plizier semenn, to pe bizin koumadir fer reklam pou tel, tel pib, gratwitman. An kwa sa ed twa? An kwa to santi twa satisfe, an fet? I don't get it, me petet ki zot ena, mo espere ki enn zour mo pou kapav interview kikenn e demann zot ki zot inn santi zot, kouma zot inn santi zot kan zot inn nomine. Ena osi Tanusha, Tanusha dan tou seki entertainment, mo krwar ki nomine. Fransman, ena boukou dimoun, vwala, I like, donk dikou, mo pa tro forseman kapav donn plis dopinion, me zot pe konpran ki mo pe rod dir zot. Donk, that was it for today. Sete enn, mo pa kone si ti enn long epizod, si pa enn long epizod. Petet ki sa epizod la pa pou sorti. Donk, mo espere ki nou pou zwenn tre biento. Mo pa kone kan nou pou zwenn, fi, me mo espere lasemenn prosenn. Definitivman, lasemenn prosenn ou pa, parski you just never know. Pa parski mo pou mor, non. No, I'm not gonna be dead. Pa dan se sans la, se zis ke, kifer mo pe dres mo linz devan zot? Girl, what the hell? Kifer la mo pe pick my nose? Anfin bref, les nou koup sa aster la mem, les nou koup sa isi. Mo espere ki tou pou pas bien pou zot dan zot lavi. Tre dramatik, me mersi ki zot la for me. E mersi ki zot inn get sa epizod la ziska la. Si to inn get sa epizod la ziska la, fi, al comment lor mo dernie post ki mo'nn poste, dir, poz mwa lakestion, "Why are you built like that?" Lor mo dernie post Instagram. Demann mwa lor mo post Instagram, "Why are you built like that?" Je te dis merci, à la prochaine.